Nan dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 tangkhawng ni ruk zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Ngaingun ṭha bawr ka si. Chinram ah kum li chung sac nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah tualchung mi 115 leng an nunnak a liam i minung 240 leng hliam an tuar. Chinram ah 2021 kum in 2024 kum tiang kum li deng chung sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah tualchung mi Chin miphun minung 116 an nunnak a liam i minung 242 nih hliamhma an tuar kong Chin Human Rights Organization, CHRO nih January ni thum ah an thanh. Hi kum li deng chung i sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah biaknak lei in 25, sianginn 22, ngandamnak lei in pariat le phungki sianginn pasarih tal in inn 412 a rawk. Chinram ah tualchung mi hna an umnak cu timhciammam tein sac ralhrang nih kum li deng chung cunglei in voi 860 leng kahdohnak an tuah. 2022, 2023 kum nakin 2024 kum chungah cunglei kahdohnak voi tam deuh an tuah i voi 582 tiang cunglei kahdohnak an tuah, tiah Chin Human Rights Organization, CHRO nih an langhter. Chinram chung i pengkua chungah Chin Brotherhood nih an lakmi Mindat peng chungah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voi tam bik an tuah, tiah theih a si. 2024 December ni 10 zing suimilam 2 tluk zongah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in hnih kar kahdohnak a um lo nain Hakha khuapi pawng um Chuncung khua ah bomb an thlak i ngakchia tal in chungkhar khat minung pali an nunnak a liam i minung 10 leng nih hliamhma an tuar. Cu pinah khuasaknak inn 15 zong a rawk tiah kan theih. CDF Thantlang Bual area caah tiin Benjamin nih singhra bawmhnak a pek. Chinram Thantlang peng ah hrambunhmi CDF Thantlang Bual area caah tiin USA khuasa Pu Johan Ngun Tling Thang Banawh Tlang fapa Benjamin nih singhra bawmhnak a pekmi cungah Bual Information nih January nili ah an lunglawmhnak kong an thanh. Vawlei kili khuasa Bualhrim vialte nan dam cio hna maw? Kan Pathian nih damnak hlawhtlinnak thluachuah in pe ko hna seh. Pau dothlennak ah a lamkip in a cawlcangmi, aa pumpemi kan bochanmi USA khuasa kan u Pu Johan Ngun Tling Thang Banawh Tlang fapa Benjamin cu Bual Area Office te ah dawtnak le siaherhnak nganpi he a kan leng i singhra zong ram rianṭuannak caah tiin a kan pekchanh caah lunglawmhnak tampi kan ngei, tiah Bual Information nih an langhter. Miphun dothlennak caah atu bantuk in singhra a pechantu tlangval Benjamin cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih a laza in thluachuah pe ko seh, tiah Bual Information nih an lunglawmhnak cathanh ah an langhter chih. CDF Lautu sakhan pakhat cu MDF nih luhhnawh in an kah. Chinram Thantlang peng Lautu hmunram ah hrambunhmi Chinram cozah ralkap chungtel CDF Lautu nih Capaw khua i sakhan an chiahmi cu Mara hrambun Chin Brotherhood chungtel a simi MDF nih luhhnawh in an kah hna kong kaphnih in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Hi kong he pehtlai in MDF lei in ṭuanvo ngeitu Dr. Bik nih cun CJDC chan lio zongah ramri buainak ruangah cuka hmun i sakhan chiah lo dingin lungtlinnak kan rak ngeihmi a um. Cuka hmun in chuak dingin kan chimh lengmang hna i an duh lo. I ceihmai khawh a si ti lo ruangah hriam aa tlaihmi kan si bantukin hriamnam kan hman hi a si. Capaw khua cu tuanbia zongah siseh, fianhnak a ummi pawl zongah siseh, Mara hmunram a si i cuka khua i a ummi Mara tualchungmi hna zong CDF Lautu nih an ṭhawl hna i sakhan an chiah ruangah atu bantukin kan kah hna hi a si, tiah a chim. CDF Lautu lei zong nih Mara hmunram chung i sakhan an chiah lo kong le Capaw khua cu Mara hmunram chung ummi a si lo kong lehnak an tuah ve. CDF Lautu in ṭuanvo ngeitu Salai Pa Bi nih cun kanmah lei nih an hmunram chungah kan ralkap kan chia hrimhrim lo. Mi hmunram va cuh in ralkap chiah cu a um hrim lo. Ramkhel ah kan i ṭhencheumi i funtom lio caan ah atu bantuk in mah le mah unau i kahdoh cu lung a fak ngai i ramkhel a buaiter chinchin khotu a si kong Kimo Media ah a chim ve. Capaw khua ah a ummi CDF Lautu sakhan cu MDF nih a liamcia 2024 December 25 ni ah hriamngan in voi 11 tiang an kah pinah December 26 le 30 ah hriamhme he luhhnawh in an kahdoh nain Chin miphun kan i lungrualnak ding khuakhan lio caan a si caah lehrul in kahdohnak an tuah lo kong CDF Lautu nih a chim. Falam khuapi kahdohnak in a zaammi sac pathum le sac ah a lut tharmi minung pakhat an tlaih hna. Chinram Falam khuapi la kahdohnak in a zaammi sac ralhrang pathum le sac ralhrang ah a lut tharmi minung pakhat tiin an dihlak fonh minung pali cu hriamnam zeimawzat he an tlaih hna kong Kale peng mizapi ralkap hna sin in theih si. Falam khuapi kahdohnak in a zaammi sergeant pakhat le Deputy Sergeant pakhat tal in sac ralhrang pathum le hramhram in ralkap ah tlak ding timi phungphai ruangah sac ralhrang ah an luhtermi minung pakhat cu Kale peng Pakapha le Kale pengkomh Battalion 16 ṭangṭi phu hna nih an tlaih hna tiah theih si. An tlaihmi hna lakah hliamhma tuarmi sac ralhrang pawl zong ṭha tein an thlopbul hna i a tang rihmi sac ralhrang pawl zong dohthlennak hriamtlai phu hna sinah a rannak in hriamnam chia in i ap dingah Kale peng Pakapha nih theihternak an tuah. Kanpetlet khuapi in a zaammi sac an kah hna i minung pathum an thi, minung pahnih hriamnam he an tlaih hna. Chinram Kanpetlet khuapi in a zaammi sac ralhrang pawl cu Kanpetlet peng le Saw peng karlak hmunhma pakhat ah dohthlennak hriamtlai phu nih an kah hna i minung pathum an thi. Cu pinah minung pahnih zong hriamnam he an tlaih hna kong Tlangshi peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 December ni 30 ah Kanpetlet khuapi um sac ralhrang sakhan chuahtak in a zaammi sac ralhrang le an kuttang palik fonh thazaang 54 hrawng cu Saw khuapi in Tlangshi sac ralhrang sakhan ah an i fonh i Kanpetlet peng le Saw peng hmunhma pakhat an phak ah Gangaw pengkomh Battalion 6, Number 3 Battalion le Langshi peng Pakapha ṭangṭi phu hna nih an kah hna. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pakhat a thi i minung pakhat cu a hliamhma he an tlaih pinah a dang minung pathum zong hliamfak tuar bu in an zaam tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in 2024 December ni 31 zong ah a zaammi sac ralhrang pawl cu dawi in an kah hna i minung pahnih an thi pinah midang pakhat hliamhma he an tlaih ṭhan tiah theih si. Kahdohnak nihnih chungah sac ralhrang sinin G3 meithal zun khat, MA2 meithal zun hnih, MA3 meithal zun khat le hriamnam dang zong an lak i dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo. Cu kahdohnak cu Gangaw pengkomh Battalion 6, Battalion 3, Battalion 5, Langshi peng Pakapha, Magway ramṭhen drone phu hna le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si tiah Langshi peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah dohthlennak hriamtlai phu nih peng 144 an uk cang. Peng 48 tlamtling tein an lak cang. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah dohthlennak hriamtlai phu hna nih peng 144 an hung hmak cang i peng 48 cu tlamtling tein an lak khawh cang kong NUG cozah i runvennak vunci zung nih phungning tein an thanh. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak thawk in 2024 December thla tiang ah PDF le tlangcung hriamtlai phu hna nih an ukmi peng 144 a si cang i cu chungah khuapi 95, pengtlang in peng 48 cu tlamtling tein an lak khawh cang. Myanmar ram hi zatuak in 44 cu PDF le tlangcung hriamtlai phu hna nih an uk cang. Tu pinah peng 79 ah kahdohnak a um i zatuak in hmunram 24 chungah kahdohnak kalpi cuahmah lio a si tiah NUG cozah i runvennak vunci zung nih an langhter. Sac ralhrang nih an hung hmak khawhmi peng 107 lawng a si cang i zatuak in 32 lawng a tang cang. Myanmar ram i cheuthum cheukhat hmanh sac ralhrang nih an uk kho ti lo. Cu pinah Byuha he pehtlai in a biapimi lampi cheukhat zong PDF le tlangcung hriamtlai phu hna nih an hung hmak cang tiah NUG cozah i runvennak vunci zung nih an thanhmi ah an langhter. Thlanglei ralhmunram zarhkhat chung kahdohnak ah sac 70 leng an thi. National Unity Government NUG cozah thlanglei ralhmunram chung i zarhkhat chung kahdohnak ah sac ralhrang 73 an thi i minung 75 nak tlawm lo nih hliam an tuar pinah hriamnam zeimawzat zong an lak chih kong thlanglei ralhmunram nih January nili ah an thanh. A liamcia 2024 December 28 in 2025 January ni thum tiang zarhkhat chung tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak voi 14 tiang a chuak i cu kahdohnak caan chungah dothlennak hriamtlai palei in ralkap pathum an nunnak a liam i minung 15 nih hliam an tuar tiah thlanglei ralhmunram nih an langhter. Karen ramkulh Myawaddy Kawkarei ASEAN lampi humhak ṭhan ding in aa timmi sac ralhrang Aung Zeya Kawlum le People Defense Army PDF Byuha 32 General Daba hruaimi Karen National Liberation Army KNLA Battalion 28 ṭangṭi phu hna kar ah nifatin nawn in kahdohnak a chuak i atu bantuk in sac ralhrang lei thimi le hliampumi an tam hi a si tiah NUG cozah i thlanglei ralhmunram nih an thanhmi ah an langhter. Kale khuapi thonginn in minung 23 cu sac nih an thlah hna. Myanmar ram hmunkip ah thongtla minung 5864 an thlah ṭhan hna. 2025 January nili Independence Day ah hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang nih Sagaing ramṭhen Kale khuapi um thonginn in thongtlami minung 23 cu an thlah ṭhan hna i cu chungah ramkhel thongtlami minung panga lawng an i tel kong Kale khuapi tualchungmi nih an chim. Kale khuapi tualchungmi pakhat nih cun an thlahmi hna cu pa 19 le nu pali tiin an dihlak minung 23 an si. Cu chungah 505 A in ramkhel thongtlami nu pakhat le pa pali an i tel tiah a chim. Sac ralhrang chimnak nawlngei a simi Major General Zaw Min Htun zong nih Penal Code 505 A in tlaih a tongmi thongtla minung 600 tluk cu kan thlah ṭhan hna tiah a chim ve. 2025 January nili a voi 77nak Independence Day ah Myanmar ram hmunkip ah thongtlami minung 5864 cu kan thlah ṭhan hna tiah sac ralhrang nih an thanh ve. Myanmar lemcang thiam Tin Za Wun Caw cu thonginn in a chuak cang. 2025 January nili ah sac ralhrang nih thongtla an chuahmi hna lakah Insein thonginn ah thongthlak a tongmi Myanmar ram lemcang thiam Tin Za Wun Caw zong thonginn in a chuah kong a chungkhar he naihniam in a ummi hna sin in theih si. A voi 77nak Myanmar ram luatnak a hmuh ni Independent Day ah sac ralhrang nih thongtla minung 5864 an thlah hna i cu chungah lemcang thiam Tin Za Wun Caw zong aa tel ve tiah RFA nih a langhter. A liamcia 2022 December 23 ah Myanmar ram lemcang thiam Tin Za Wun Caw cu sac ralhrang nih taza an cuai hnu ah Insein thonginn ah kum nga chung thongthlak ding in bia an rak khiahpiak i 2025 January nili ni Independent Day ah an thlah ṭhan hi a si tiah kan theih. Mahlaing peng khuate pahnih ah umhmun khuarmi sac luhhnawh in an kah hna i paruk an thi, pakhat an tlaih. Mandalay ramṭhen Mahlaing peng Tungṭang khua le Tayakangping khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah hna i minung paruk an thi. A dang pakhat zong an tlaih pinah meithal zun thum an lak kong Guardian of Mahlaing in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia 2025 January nihnih zinglei suimilam 10 tluk ah Mahlaing peng Tungtang khua le Tayakangping khuakar um sac ralhrang i umhmun an khuarnak sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu nih luhhnu in an kah tiah theih si. Cu kahdohnak cu suimilam pakhat chung tluk a rau i sac ralhrang paruk an thi. Cu pinah captain pakhat zong an tlaih i G3 meithal zun thum, kuanfang 550 le kuanbawm paruk zong an lak tiah theih si. Kahdohnak caan chungah kanmah dohthlennak hriamtlai phu chungin nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um lo. Kan tlaihmi sac ralhrang pakhat cu NUG cozah number pakhat ralhmawr i ṭuanvo ngeitu hna sinah kan ap. Sac ralhrang sinin hriamnam zeimawzat zong kan lak chih tiah Guardian of Malai in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Cu kahdohnak cu Minchiam pengkomh Battalion pathum, Battalion pali, Battalion pariat, Battalion pahra le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi. Myanmar ram in Malaysia ah a lutmi Rohingya minung 190 leng an tlaih hna. Malaysia ram Kedah ramkulh Langkawi tikulh ah Myanmar ram in a rak lutmi Rohingya minung 196 an tlaih hna kong Langka palik nih January nili ah an thanh. Tlaih a tongmi Rohingya pawl cu Langkawi tikulh in 2025 January ni thum zing suimilam 3:25 tluk ah tilawng pakhat in phungning loin a rak lut tiah theih si. Rohingya miphun hna cu Langkawi tikulh an phak khawhnak ding ah Myanmar ram in thlahra chung tilawng an i cit tiah theih si. Rohingya tlaih a tongmi hna cu pa 68, nu 57, pa ngakchia 33 le nu ngakchia 39 tiin an dihlak fonh minung 196 an si i zeitindah dantatnak an tuah hna lai timi kong ah zeihmanh an langhtermi a um rih lo. 2025 January nikhat zong ah Johor ramkulh in phungning loin a lutmi Myanmar rammi 17 tal in ramdangmi 47 an tlaih hna tiah theih si. Tuluk ram ah i chawnh a fawi ngaimi zawtnak hrik virus thar a karh. Myanmar ram he ram innpa a simi Tuluk ram ah i chawnh a fawi ngaimi Human Metapneumovirus HMPV zawtnak hrik thar a karh tiah India hrambun NDTV World thawngzamhnak nih 2025 January ni thum ah a thanh. Zawtnak hrik i chawnh ning cu a rang ngai i sizung le ruakkhangnak hmunhma hna ah minung an khat tiah tualchung media nih an langhter. Online i video dangdang zongah cu zawtnak hrik a kai i sizung le hmun dangdang ah an thlopbul cuahmah lio hna minung tam ngai hmuh an si. Ngakchia sizung pawl zongah cuapphin ruang i ṭangfah zawtnak le cuaplei he aa pehtlaimi zawtnak dang pawl an hmuh tiah NDTV World thawngzamhnak nih a langhter. HMPV virus hi COVID-19 zawtnak he aa khat ngaimi zawtnak a si i virus a karh ning kong he pehtlai in ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein chekhlatnak an tuah cuahmah lio tiah theih a si. Tuluk ram ahcun zuaral in thawngzamhnak an tuah cang nain fehternak tu cu an tuah kho rih lo. Tuluk ram i zawtnak hrik a khamtu hna le i venhimnak a tuahtu agency hna nih i venhimnak caah lamdang an ser lai tiah broadcaster CCTV nih an langhter ve. Zawtnak hrik virus thar hi a zawmi hna cu 2024 December ni 16 in 22 kar ni sarih chungah hin an tam bik tiah ṭuanvo ngeitu hna nih 2025 January ni thum ah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.